Bienvenido al Noche de Película. Hoy nosotros hablaremos del cine y la televisión. Yo soy Georgiana. Yo estoy aquí hoy con Emily Ryan, Haley Stenslin, Bethany Erdman, Sophia York, and Jennifer Lawrence. Hola a todos y Jennifer Lawrence. Jennifer, ¿cómo está usted? Hola, yo estoy muy bien. Gracias por invitarme. Jennifer, ¿qué hiciste durante el año pasado? Yo he dirigido una película nueva. Se llama El Congrejo en el Bosque. Will Ferrell, Morgan Freeman, Jimmy Fallon, Rebel Wilson y Adam Sandler serán en la película. La película será muy interesante. Probablemente será una comedia. Sí. ¿Correcto? Sí. Nosotros seremos devueltos después de este anuncio. ¡Peligro! Un concurso nuevo y más interesantes. ¿Qué es una película de horror? Twilight? ¡Falso! Vuelve en una semana para ver si Sofía gane. El concurso empieza a las 8 de la noche el viernes. Bienvenidos otra vez. Jennifer se aburre y ella sale. La primera de 3 películas de la semana son: número 3, la película de acción Divergent con las estrellas de cine Theo James y Shailene Woodley. Muy bien, me gusta. Ya. Número 2 es una película de comedia. Bob Esponja la película. Muy gracioso. Y, finalmente, número 1 es una película de tragedia. El Congrejo en el Bosque. El Congrejo en el Bosque. Yo necesito agua. ¿Tú necesitas agua? Cuando yo era niña, me encantaban los congrejos. Yo también. Bethany, ¿qué piensas de la película? Yo vería la película, pero yo tendría miedo. Nosotros regresaremos después de este anuncio. El Conejo en la cesta. Mamá, yo quiero un conejo. Sí, mamá, yo quiero un gato. Sí, vamos a la tienda de animales. Mamá, es un gato. No me gusta usted. ¡Ah! ¡El gato es horrible! Yo quiero un conejo. Hola, me llamo Fluffy. Hola, Fluffy. El conejo en la cesta. No. No me gusta la música, Emily. Es horrible. Oh, lo siento. Bienvenidos otra vez. Es la hora de preguntas. ¿Has visto el documento nuevo en el canal de Discovery que se llama Earth? Sí, es un programa muy interesante. Yo espero que todas las personas miren el documental. No mire el programa. Yo quiero mi familia y yo miraré Earth esta semana. Sí, yo vi el programa la semana pasada. A mí me gusta el programa porque es una buena representación de